Bugün Mersin Doğa Çiftliği'ndeyiz. Öğrencilerimize uygulamalı eğitim veriyoruz. Ömer Faruk isimli öğrencimiz de bugün bizden atlarda kalbini, bağırsaklarını, midesini nasıl dinleriz bunların eğitimini almakta. Bu Avrupa cinsi atın ilk önce kalbini dinliyoruz. Atlarda kalbi, ön bacağın, biraz yakından gösterebilir miyiz Civan Hocam? Ön bacağın arkasından dinliyoruz atlarda kalbi. Ortalama bir 10-15 saniye geçtikten sonra bir üşürüm var mı? Kalp atımında bir bozukluk var mı? Kalbi güçlü mü? Bu tarz fikirlere steteskop aracılığıyla ulaşabiliyoruz. Mesela 1 dakika dinlersek de dakikadaki kalp atım sayısına ulaşabiliyoruz. Kalbini dinledikten sonra akciğerlerini dinleyebiliriz. Akciğerlerinde bir hırıltı var mı? Özellikle alt solunum yolu hastalıklarında ve taylarda rodokok hastalığında mutlaka akciğerlerin sağlı sollu dinlenmesinin çok faydası vardır. Bağırsaklarını dinlerken sol taraftan ince ve kalın bağırsağı bu bölgelerden dinleyebiliyoruz. Gene sağ tarafında kör bağırsak dediğimiz sekumu da dinleyebiliyoruz. İnce ve kalın bağırsağı da dinleyebiliyoruz. Atın diğer tarafına geçtiğimizde gene ciğerlerinde bir hırıltı var mı, enfeksiyon var mı bize bilgi vermekte. Buradan da kalın bağırsak, ince bağırsak sekumunu dinleyebiliyoruz. Bir kolik, tıkanma, spazm var mı, yok mu onlara bakabiliyoruz. Ondan sonra baktığımız zaman öğrencimize de aynı yerleri dinletmek istiyorum. Ömer Faruk al. Kalbiyle başla. Tam kalbinin bacağının arkasından, evet, kalp atım sayısını duymaya çalış. Ondan sonra akciğerlere geç. Ciğerlerini dinle. Dinlerken geniş bir alan olarak bak. Evet. Yine aynı zamanda bağırsaklarına bakalım. İn aşağıya doğru ve yavaş yavaş. Oralarda gelen sesleri, bağırsağın normal seslerini almamız lazım. Alayım stetoskopu. Stetoskopu kullanırken iç bükey kısmı bize bakarsa sesi daha iyi alırız. Dış bükey kısımda sesi iyi alamayız. Gene buradan stetoskopun ayarı var. Bununla açıp kapatarak sesi biz kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Ve mutlaka bu at akıllı olduğu için problem yok ama atı dinlerken ön çaprazında kalıp şöyle uzanmamız iyidir. Ömer Faruk'un olduğu yerde olmamamız lazım. Bugünkü eğitimimiz bu kadar.